Hi, Mama Papi. Sign you okay. Alex Perkur og Berglind. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Jólakveðja hér frá Guatemala. Vondi, eruð þið búin að hafa mjög gott núna í dag. Og maturinn er bara mjög góður jólamaturinn og bara mjög gaman. Það er mjög gæn. Karina, segir það? Christmas is here.
Thank you.
Cheer from everywhere, feel.